Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иазгәарҭеит декабр 14, 1992 шықәса рзы Лаҭа ақыҭан иҭархаз авертолиот иҭаблыз ргәалашәара амш. Гәдоуҭа игылоу 24 шықәса раԥхьа амца иалаблыз рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизареи атәыла аиҳабыреи рхаҭарнакцәа. 24 шықәса ҵит Лаҭатәи атрагедиа ҟалеижьҭеи. Декабр 14, 1992 шықәса рзы, Тҟәарчалантәи ахҵәацәеи, абыргцәеи, аҳәсеи ахәыҷқәеи аазгоз авертолиот ақырҭқәа еихсны ирыблит Гәылрыԥшь араион аҟны. Ари атрагедиа ҟалеит Лаҭа ақыҭан. Амца иалаблит авертолиот иҭаз зегьы, дзеиқәымхаӡеит аӡәгьы. Ари амш аҽны ҳауаажәлар ироуит ацәыӡ дуӡӡа, агәаҟра дуӡӡа ҳзаанагеит. Егьызхарамыз ахәыҷқәа авертолиот иҭаблит. Ари ҟазҵаз агыгшәыгра ақырҭуа мпыҵахалацәа иаҳзыруаз, ҳҳәынҭқар, ҳажәлар иаҳзыруаз зегьы наунагӡа хашҭра ақәымзароуп. Ҳахәыҷқәагьы иргәалашәозароуп абри амш адаҟьақәа. Сгәы иаанагоит, ари хашҭра зқәым усуп. Ахаангьы иҟамлааит Аԥсны абри аҩыза уаҳа арыцҳара, егьырҭ ажәларқәа рҿгьы ари аҩыза аус хьанҭақәа ахаан Анцәа иақәымыршәан. Есышықәса еиԥш сынтәагьы, декабр 14 аҽны, Гәдоуҭатәи апарк аҟны амитинг мҩаԥыргоит. Уи иалагеит авертолиот иҭабла захьжу аҭыԥан игылоу абаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Ари амш аҽны, даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иџьбарахоит иҭахаз ргәалашәара иацу ахьаа, авертолиот иҭаблыз рҭаацәа рымацара ракәӡам изтәу ари агәырҩа, иара имӷьаӡо хәроуп Аԥсны инхо зегьы рзы. Ажәҩан иалаблаз ирзыгәжәажәоит аԥсабарагьы. Есышықәса, декабр 14 аҽны, иҵәыуоит амшгьы. Саҳәшьа 30 шықәса лхыҵуан, Аҟәа дуашьҭелын, 10-я школаҿы. Схәыҷқәа 17 лхыҵуан, аӡә 15 рхыҵуан. Рандуи рабдуи рахь иҟан схәыҷқәа. Саҳәшьагь са дсыцгәышьан, аха иаазгоит ҳәа дцеит. Иаазгоит ҳәа дцан, илыман дшаауаз абри аҩыза ҳзыҟалеит. Ахәыҷқәа убрахь раншьцәа ҳауп, сара, рандуцәа, сацалеи сареи иаҳгеит абра. Аԥхын нас аекзаменқәа аалҭиин, Хьыбла захьӡу даалгеит, економический дҭалон. Ҳаргьы ҳааира абра иақәшәеит Аҟәа. Иҳаманы ҳцеит Ҷлоуҟа. Убра ишыҟаз, иахьа ҳнеит, уаҵәы аибашьра иалагеит. Иҳаман убра ԥшьымз иҟан. Ашьҭахь арҭ арахь иагеит, иаажәг, иаажәг рҳәон есымша. Асамолиотқәа рыстәи Тҟәарчал шыҟоу иԥыруа ианалага. Амҩа иахьықәлаз, иҟалаз зегьы ирдыруоуп. Хашҭра зқәымыз абас ыҟан, хәыҷқәа ахьыҟаз. Ҳа ҳахь иҟамзар, егьи рмыхьыр ҟаларын, аҷкәын иаҭа дрымоуп. Џьансыхә Нанба рыҷкәын, дыжәдыруазар акәхап, Аԥсны дадыруеит. Уи дхәыҷын, дара дрыцын, егьи имыхьӡеит. Анҭ ҳара иахьаагаз раншьцәа рахь абас ҳахьит. Авертолиот иҭаблыз ргәалашәара аҿаԥхьа хырхәарцаз, арахь иааит иҭахаз рҭаацәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аиҳабыреи жәлар реизареи рнапхгара, ареспублика араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа. Аԥсни аԥсуа жәлари ирҿагыланы рыԥсадгьыл рымырхырц азы иқәгылаз Қырҭтәылатәи архәҭақәа ҳмилаҭ рықәхра хықәкыс ишьҭыхны иҟан. Уи зыршаҳаҭуа хҭысуп Лаҭа ақыҭан иҟалаз атрагедиа. Декабр 14, 12 сааҭи 39 минуҭи рзы иҭырҟьаз аракета рымҩагьы, рыԥсҭазаарагьы ҿахнаҵәеит аблокада иҭагылаз Тҟәарчалынтәи адгьыл ду ҳәа изышьҭаз, Гәдоуҭа инаӡарц акгьы згымыз апассаџьырцәа. Сыӡӷаб заҵәы аӡәы хаҵа дрыман, Кәтол. Ахәыҷы длоухьан. Аӡәы кәаӷәаниак диман аҟны Кәтол ду. Уи нахыс сҭаца еиҳабы, ҩыџьа аҷкәынцәа ахәыҷқәа шлыцыз, убыс дҭахеит убригьы. Сыԥҳа 20 шықәса ракәхап илхыҵуаз абас. Лара лхәыҷы фымз лхыҵуан, ами, лхаҵагьы ларгьы ахәыҷгьы, ами, авертолиот абрахь иааны ныжьны дцарц игәы иҭан иара наҟ. Сашьа ихәыҷы, лара сҭаца лашьа ихәыҷқәа, лҭаца, абас, ауааԥсыра рацәаҩны ҳацәҭахеит, аибашьра. Даара иӷәӷәаны иҳацит ҳара ҳҭаацәара. Исҳәара сыздырӡом убри аҟара. Сара Аҟәа сыҟан усҟан, усҟан сыԥшәма иԥшаара саҿын. Нас арахь санааи ауп иансаҳаз сара апрель азыҳәан. Аха Аԥсны аӡәыр дақәшәиуазар убыс игәы ҭшьааны дыҟазааит ҳара ҳшыҟаз, сан рыцҳа. Ишылгәырҩаз мацара дымҩасны дцеит, ҳаргьы ҳашҵәыуоз, ҳашҵәыуоз, убас аибашьра еилгагәышьеит, нас аԥсы цәыҵаҳхуеит анырҳҳәа, иҳамуӡеит ҳара, абра иаанҳажьит, рыԥсы ахьыҟоу, ихәыҷқәа хазы иҟан, иара хазы дыҟан, егьин иаҳҭахымхазт азын. Абра иҟоуп, абра ҳаагәышьоит, рыцҳа. Амитинг аҿы иқәгылаз ирҳәеит, аибашьра шеибашьроу уи ишацу аԥсҭбара, аха ас еиԥш арыцҳара зхызгахьоу ажәларқәа шмаҷу, ишмаҷу еиԥш ари аҩыза хлымӡаах аҟаҵара згәаӷьуа, гыгшәыгҵас зхы мҩаԥызго аӷацәагьы. Ақырҭцәа иргәаӷьит ари аҩыза, авертолиот иақәкны абџьар ҭзырҟьаз дрыцҳаимшьаӡеит аӡәгьы. Еимга-еимцарак иалагӡаны, ҭаацәарала рыгәқәа гәырҩа иҭнаблааит, рыблақәа ракәзар, иаблит алаӷырӡ. Схозяйка, ахәыҷы аԥшқа, шықәсык аҩбатәи амш анылхыҵуаз аамҭазыҳәан авертолиот аҟны иҭаблит. Уи ҳара ҳгәы иҭаӡамызт, арахь иаауеит, егьиуеит ҳәа, аха арахь аҷкәын дааит, аибашьра Ленинград аҵара дҭан, высший военный академиа дҭан, Ленинград, ара дааит ҳәа анлаҳа, нас ларгьы ахәыҷы дызбап, абџьаргьы ҳамамызт, абџьаргьы аазгап, аҷкәын даауазар арахь даазгап, мамзар уа избап, дызбап лҳәан, ахәыҷгьы ԥшқагьы лаҳәшьа абра Гагра дыҟоуп, Гагра дынсыжьып, нас сара арахь абџьар сыман саап лҳәан, аԥара-ашьара ахьымаҭәа лыҭан дааит, шаауаз абри аҩыза ҟалеит. Ианҳаҳа, нас ишыжәбо еиԥш, иҟалаз ҟалеит. Ашьҭахь иҳарҳәеит, ари нас ыҟами, ари мацара сыззакәӡам, ари ажәлар Аԥсны иқәынхо рзы даара трагедиа дууп. Ахәыҷы ԥшқацәа, амаалықьцәа, аҳәсақәа зцәа зтәымыз ыҟан, ахәыҷы ԥшқақәа ыҟан, жәларык ҭадырхеит. Ари аҩыза атрагедиа даара иус ӷәӷәоуп. Ирҳәоит, аамҭа зегь ахә шәтәуеит ҳәа, аха уи иашаӡам. Ҭаацәарала иҭахаз, иржәыша аӡыхь зхыҵ-нымхыцыз асабицәа, зажәра абзиабара иахьымӡаз абыргцәа, зыхшара рааӡареи, мамзаргьы аҭаацәарақәа раԥҵареи гәазыҳәарас измаз, аха уи ацымхәра гәаҟрыла зыԥсҭазаарақәа ирылхыз аҳәсеи аҭыԥҳацәеи рыԥсадгьыл аҿы анхара иахыбаан. Иахьа урҭ рыԥсыбаҩқәа амадоуп рыдгьыл гәакьа. Студентка первого курса. Ари 10 рҟынтәан ранит ари. Сашьа иҭаацәа, сашьа иҵәҩаншьа, сашьа иԥҳазаҵә, сашьа ихәшәзаҵәқәа. Ҳашԥаршьи, ҳашԥаршьи. Ирыжәбои? Амыџьмақәа, Амыџьма Ваниа, Мақсуд иԥа ихәыҷқәа, Ваниа ихәыҷқәа, Мақсуд Амыџьма имоҭацәа. Ара анышә иамадоуп, усоума? Иамадоуп ҳәа иаҳдыруа иҟамзаргь сеидру. Авертолиот ишҭатәоз жәдыруазма шәара? Сара хымз-ԥшьымзгьы исарымҳәаӡеит, Аҟәа салахан сыҟан. Исыздырӡомызт. 24 шықәса аамҭа маҷӡам агәырҩа хҽырц азы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ирызҳаит абиԥара ҿыц, еиҵагылаз аҿар реиҳараҩык аибашьра иалҵыз роуп. Урҭ ибзианы ирдыруеит рҭоурых, пату ақәырҵоит иҭахаз ргәалашәара. Ҳәарада, иагьа аамҭа царгьы ари атрагедиатә хҭыс аныҟалаз амш, лахьеиқәҵаратә мшны Аԥсны аҭоурых иазынхоит. Уи хашҭра ақәларан иҟаӡам, дыҟанаҵ адгьылаҿ аԥсуак. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 24 шықәса раԥхьа Лаҭа ақырҭқәа аверталиот иҭарблыз абыргцәеи аҳәсеи ахәыҷқәеи Гәдоуҭаҟа амҩа иқәын Тҟәарчалынтәи. Аверталиот ахьшьҭыԥрааз аҭыԥ аҟны иахьа иргәаладыршәеит амца иалаблыз зегьы. Абра ижәбо аҭыԥ Тҟәарчал ақыҭа Аҟәарчаԥан ҳәа иашьҭоуп. Абрантәи, декабр 14 рзы, 24 шықәса раԥхьа ишьҭыԥрааит аҭынч уааԥсыра зҭаз аверталиот. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟан ахәыҷқәа, аҳәса, абыргцәа. Аверталиот Лаҭа ианахыԥраауаз, аӷа хәымга иҭирҟьаз ахы аахеит. Уи аҽны иҿахҵәеит 85-ҩык рыԥсҭазаара. Ари амш аҽны ҳтәыла иқәынхо ауааԥсыра рылахь еиқәуп. Ргәалашәараҿы еиҭазыхынҳәуеит ари ахҭыс хлымӡаах. Иҟамлааит Абри еиԥш ахҭыс бааԥсқәа уаҳа адунеиаҿ. Ауаҩы ауаҩышьразы иабџьар ҭимырҟьо, ауаҩы ауаҩы иражәа еиқәшәо, урҭ адунеи ранызаараҿ ажәлар еилыркааит, ихадароу аԥсҭазаараҿ анхара, анҵыра, аџьабаа абара шакәу. Иҟалаз ахҭыс аҭоурых аҿы иаанхеит имӷьаӡо хәраны, гәалашәараны. Декабр 14 рыҽны, иҭахаз ауаа ргәалашәаразы авертолиот ахьышьҭыԥрааз аҭыԥ ахь иаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Агәаларшәаратә усмҩаԥгатә рхы аладырхәит Аԥсны амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, апарламент адепутатцәа, араион ахадара, аҳәынҭқарратә университет астудентцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа. Ахәыҷқәа рнапаҟны иркын авертолиот иҭаблыз рфотосахьақәа. Урҭ рыбжьара иҟан аӡәаӡәа ахьаныз, иара убас ҭаацәала иҭахаз рсахьақәа зныз. Амитинг иалахәыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан авертолиот иҭаблыз наскьазгоз, рыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рзы избаз. Дара ирҳәоит, аамҭа рацәа шҵхьоугьы уи амш рыбла ишыхгылоу. Иахьа еиԥш исгәалашәоит, Владислав Григори-иԥа ихы изымахӡеит. Аџьеи-аџьеи ҳалақәа, ҳаблақәа ҳазықәыԥшӡеит. Абри ахҭыс еибашьра еибашьроуп ҳәа уеисны узцо ахҭыс акәӡам. Избанзар, аибашьрагьы иара ахаҭа аиашьарақәа, иара ахаҭа азакәанқәак ацуп. Абџьар изку, абџьар изку еиԥш ихысроуп. Абра ҳахьыз уи акәӡам. 200 шықәса ҵыргьы инареиҳаны ари аҩыза атрагедиа, ари аҩыза агәаҟра, ари аҩыза ахҭыс хашшьа иоуӡом. Ҳара аԥсуаа ҳҿакәым, ажәлар зегьы рҿы изаҳаз. Избанзар, рацәала иҭахеит, хьаала иаанхеит наунагӡа ҳгәаҿы, ҳхаҿы. Есымша ҳаԥхьа игылазароуп абри аҩыза ахҭыс, избан акәзар, иҵегь ҳарӷәӷәарц азыҳәан, иҵегь ҳаидгыларц азыҳәан, иаамларц азыҳәан абри аҩыза ахҭыс. Иқәгылоз зегьы рҳәон, аблокада мца иҭакыз Тҟәарчалынтәи иалыргоз ауааԥсыра зҭаз авертолиот аҭархара ауаҩытәыҩса ишиҟазшьам. Зыхшара рыԥсҭазаара еиқәзырхарц амлакреи ахьҭакреи ирцәызыхьчар зҭахыз анацәа рыҵәаабжь аҳауа иалыҩуан. Ас еиԥш атрагедиа изызҳауа абиԥара ирзеиҭаҳәалатәуп. Дара ирдыруазароуп шаҟаҩы рыԥсҭазаара ахҭынҵоу иахьа иҳамоу ахақәиҭра. Иҟалаз арыцҳара, ари аҩыза ахҭыс, адунеи аҿы џьаргьы анцәа иҟаумҵан ари аҩыза агәаҟра дуӡӡа ҳара иҳахьыз. Анцәа, аӡәыр дыҟазар аԥсуаа ирхылаԥшааит, Тҟәарчал иқәынхо зегьы роума, Аԥсны ахьынӡараӡааӡо, абри аҩыза арыцҳара анцәа иҳаумырбан, Тҟәарчалаа дуқәа, Тҟәарчалаа абри аҟара зхызгаз, абри ҳгәыла ақалақь аҿы, араион аҿы абзиарақәа ҟалалааит абри нахыс. Анцәа иумҳәан ари еиԥш ахлымӡаах Аԥсны иҟало. Иҟалааит аҭынчра, иҟалааит ҳАԥсны аилибакаара. Жәлар зегь бзиа еибабо, абарҭ иҭахаз есымша ҳгәалашәараҿы инхо. Кыраамҭа шҵхьоугьы, декабр 14 аҽны рылахь еиқәуп, хьаа ҿыцны ирызцәырҵуеит уи иахану. Ари амш аҽны еснагь иргәаладыршәалоит харада иҭархаз ауааԥсыра. Асмаҭ Шьакаиа, Михаил Бородухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҭатәи атрагедиаан иҭахаз ргәаладыршәеит иахьа Очамчыра. Имҩаԥгаз амитинг аҟны ицәажәоз ирҳәон 1992 шықәса рзы ақырҭқәа гыгшәыгҵас рхы шаадырԥшыз. Дара аҳауа иалаз авертолиот иҭарыблит акагьы зхарамыз абыргцәеи аҳәсеи ахәыҷқәеи. Иарбанызаалак аибашьра иамоуп ҷыдала игәыҭшьаагоу ахатәы рыцхәқәа. Аԥсуа-қырҭуа аибашьраҿы уахь иаҵанакуеит декабр 14. Еимга-еимцарак иалагӡаны рыԥсҭазаараҿы хҵәеит 85-ҩык иреиҳаны ахәыҷқәеи аҳәсеи абыргцәеи. Гәымбыл џьбарала иҭархаз ргәалашәара аҳаҭыр азы Очамчыра имҩаԥган алахьеиқәҵаратә митинг. Уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз рыхьӡала зыргылара иаҿу абаҟа амҵан. Араҟа иқәгылоз аибашьра аветеранцәа ирҳәон 24 шықәса раԥхьа ақырҭцәа ауаҩы ихахьы изаамго агыгшәыгра шаадырԥшыз. Уи ашьҭахь аамҭа маҷымкәа ишцахьоугьы, ажәлар рхьаа хҽышьа амамкәа ишыҟоу. Иаҳгәалаҳаршәоит 24 шықәса уажәаԥхьа ашьха қыҭа Лаҭа иҟалаз атрагедиа ду. Ари арыцхә аибашьра аҭоурых мацара акәымкәа, аԥсуа жәлар рҭоурых зегьы наунагӡа иазаанхо мшы еиқәаҵәоуп. 1992 шықәса декабр 14 аҽны ақырҭуа фашистқәа гәымбыл џьбарала ари ақыҭаҿы амца иаларблит агәыҳалалратә рейс назыгӡоз авертолиот иҭаз 87-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ ахәыҷқәа, цәа зтәымыз аҳәса, абыргцәа. Атрагедиа ӷәӷәаны абас иаҳзыҟалеит. Ари аҩыза атрагедиа ӷәӷәа Аԥсынтәыла, ҳаԥсадгьыл ахаангьы иамҳәацызт, имаҳацызт, аха иҟауҵари, аибашьра аӷа хәымга данҳақәла, убыс иалҵит ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа, ҳхәыҷқәа. Абас иахьцоз авертолиот ҳкарыжьыз. Егьи ҳаԥсадгьыл Аԥсынра аҟны ари аҩыза уаҳагьы агәаҟра анцәа иҟаумҵан, аҭынчра анцәа иҟаҵа, ари уалацәажәозар ицәгьоуп, абри зегьы-зегьы аҳәара, агәаларшәара, аха уажәшьҭа еизаанхаз абри ҳаԥсадгьыл Аԥсынра аҟны аҭынчра ҟало, аманшәалара ҟало, аӡәи-аӡәи хатәы еиқәаҳҵо, аӡәи-аӡәи ҳаидгыло анцәа иҟаиҵааит. Даара ицәгьоуп иахьа уи амш аҭоурых ргәалашәара. Ҳхәыҷқәа ҳзеиқәырхандаз, еиқәхандаз, абри Тҟәарчалынтә иалган Гәдоуҭаҟа иҳазгандаз ҳәа игәаҟуаз аҭаацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳхәыҷқәа рыманы иахьцоз, 20 минуҭ рыла иаҳзыҟалаз атрагедиа. Даара ицәгьоуп агәалашәара, даара ичымазара дуны иҟоуп Аԥсны аҭоурых аҿы. Изызҳауаз аҿар абас ибылны, иццышәханы, аӷа хәымга инапаҿы иахьыҟалаз. Хашҭра рықәымзааит. Лаҭатәи атрагедиа аан иҳацәҭахаз ҳхәыҷқәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа хашҭра рықәымзааит. Ҳџьынџьтәылатәи аибашьраан иҳацәҭахаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа зегьы ргәалашәара ҳамазааит. Изызҳауа ҳабиԥараҿы иҭоурых дуны иазаанхааит Аԥсны абарҭ ахҭысқәа зегьы. Ишыжәдыруа еиԥш, 14 август азы иалагаз Аџьынџьтәылатә еибашьра еиҳа-еиҳа аҽарҭбаара иаҿын, еиҳа-еиҳа аӷа иааирԥшуан игыгшәыгра, иааирԥшуан иуаажәлар рахь ара иқәынхоз ажәлар зегь нырҵәаны иара ҳас дҟаларц шиҭахыз атәы. Убри аҽны иҟаиҵаз иахьа уажәраанӡагьы уаҩ ихаҿы изаамго агәаҟра ду, арыцҳара мҩаԥыст. Аҳауаҿы ибылуа, рыҵәаабжь ҭыҩуа авертолиот аҟынтә ҵаҟа акаҳара ишаҿыз раҳауан уаҵәҟьа иаванхоз убысҟантәи ҳауаажәлар. Абас еиԥш иҟоу ахьаа, игәырҩоу, илаӷырӡу ҳауаажәлар рҿы аринахыс шьҭрақәлатәыс иҟамлааит. Ибзиоу аусқәа рзыҳәан еизаны пату еиқәырҵо, еицынхартә еиԥш аҭагылазаашьа роуртә иҟалааит. Ирҳәоит, аамҭа ахәра арӷьоит ҳәа, аха Лаҭатәи атрагедиа иага аамҭа царгьы хашҭра ақәымкәа иаанхоит. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҭатәи атрагедиаҿы иҭархаз авертолиот иҭаблыз ргәалашәаразы иахьа ашьыбжьышьҭахь 17 сааҭи 30 минуҭи рзы Аҟәа Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы имҩаԥган акциа. 85-ҩык рзы иакын ацәашьқәа. Акциа рхы аладырхәырц арахь иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Дара минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит гыгшәыграла иҭархаз аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи. Амҩа иқәыз ракәзар, равтомашьынақәа аанкыланы минуҭк рыбжьы дыргон. Иахьа убасгьы авертолиот ахьблыз Лаҭа ақыҭан ихалан ашәҭқәа шьҭарҵеит Гәылрыԥшь араион анапхгареи иҭахаз рҭаацәеи, аибашьра аветеранцәеи ауаажәлари. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура апресс-маҵзура иҟанаҵаз аҳәамҭа инамадан, иахьа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа имҩаԥыргеит аилатәара. Уахь ааԥхьара рыман аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура анапхгаҩы Зураб Марганиа, Аԥсны апрокурор хада Нури Ҭаниа, иара убас аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Зураб Марганиа аҳәара ҟаиҵеит аилатәара ажурналистцәа аламырхәӡакәа имҩаԥгазарц. Адепутатцәа уи мап ацәыркит. Зураб Марганиа иҳәеит, ашәарҭадаратә маҵзура имҩаԥнагаз аусурала ишеилкаахаз, декабр 15 рзы Аԥсны анапхгара мчыла рыԥсахра гәыԥҩык ауааԥсыра гәҭакыс ишрымоу, иазгәеиҭеит бџьарла рыҽшеибырҭаз атәы. Адепутатцәа азырӡырҩын аудио-нҵамҭақәа. А люди уже готовы, нам сейчас снова где-то, они сожгут всё, а этому дебилу, блин, что это? Это автор хочет, чтобы у нас пролилась кровь, ну, прольёт ихная кровь, понимаешь? Но этот человек не спустится с третьего этажа, Аби. Не спустится, он сгорит. Спустим его, спустим. Не, труп спустим, да. Какие проблемы? Труп спустим, да, его маме херу зубара. Уажәы аусҭҵаара анапы алакуп. Аматериалқәа зегьы апрокуратура хадахьы идәықәҵоуп, иҳәеит Зураб Марганиа. Адепутатцәа ирызцәырҵит азҵаара ҭелла еицәажәоз рхаҭарақәа рзы. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы иҳәеит, ҭелла еицәажәоз руаӡәык аоппозициа рнапхгаҩы иоуп ҳәа. Адепутат Беслан Гәыбаз иқәгылараҿы иҳәеит, декабр 15 рзы имҩаԥгахо аизара азҵаара араҟа ишыӡбатәу. Адепутат Кан Кәарҷиа иазгәеиҭеит, аудионҵамҭаҿы зыбжьы ыҟоу аҭакԥхықәра ишақәыршәатәу. Анаҩс ашәарҭадаратә маҵзура аиҳаби апрокурор хадеи аилатәара аанрыжьит. Адепутат Леонид Чамагәуа иҳәеит, иахьатәи аҭагылазаашьала иубартә ишыҟоу џьоукы рхатә амбициақәа аԥсадгьыл абзиабара аасҭа ишеиҳау. У меня вопрос к нам, к присутствующим коллегам, к депутатам, прошедшим тяжёлую кровопролитную войну. Насколько мы сегодня, вчера, последние годы нашей жизни соразмеряем своё поведение, свои действия с тем, что так явно иногда демонстрируем, да, почтение к памяти погибших и так далее. Выскажу своё мнение, никакого почтения к этой памяти у нас не осталось. И оно у нас проявляется вот так вот, как показное, пойти на людях и так далее. Положить цветы, сказать пару скорбных фраз, покачать головой, помним, помним, как мы не помним. Забыли всё. Забыли те тяжёлые годы, когда люди жертвовали последним. Пусть никто не обижается, да, но те, кто в этой тяжёлой кровопролитной войне и жизнью своей рисковал, и о близких своих не думал, и матерей своих не берёг, считал, что превыше всего Родина, сегодня эти же люди, да, ставят свои амбиции выше интересов государства. Вот здесь коллеги задавали вопросы. Я, честно говоря, не понял вот эти посылы типа «кажется», «они там пьяные были», «может, он блефует». Наверное, это люди неадекватные, неотмороженные. А что, кто-то может гарантировать, что завтра придут адекватные, целеустремлённые, горячо преданные делу процветания Абхазии люди, да? С той и с другой стороны, абсолютно не имею в виду никого там, эти хорошие, эти плохие и так далее. Мы как раз находимся в той ситуации, когда наше общество перестало адекватно рассуждать. Мы почти в память погибших 14-го, 15-го собираемся выяснять отношения друг с другом. Хочу сказать нашим коллегам, кто этого не слышал и не знает, ежедневно находясь в кругу граждан Абхазии, на улице, на каких-то мероприятиях, я со всех сторон слышу: мы готовы, мы вооружены, мы будем выяснять отношения. Что, мы только из этой записи это услышали? Уважаемые коллеги, что кто-то хочет сказать, что он этого на улице не слышит? Или мы не в Абхазии находимся? Но поводом элементарное, ну, на мой взгляд, чувство мести, чувство неудовлетворенных амбиций и так далее. Я не вижу, что мы здесь сильно очень переживаем за Родину. Этого, на мой взгляд, абсолютно нету. Сейчас мы находимся на том этапе, когда все общество говорит о том, что нам нужны перераспределения полномочий. Вопрос возникает. У нас в марте парламентские выборы. Фактически после январских праздников, с конца января у нас стартует предвыборная кампания. Что, мы месяц-полтора подождать не можем? Мы все прекрасно понимаем, что следующее парламентское большинство может, если мы к этому придем, если мы готовы, формировать правительство, фактически контролировать всю экономическую, в том числе и внутриполитическую ситуацию в стране. Понятно, что во внешнеполитической ситуации у нас ориентир не поменяется. Однако мы хотим именно сегодня, завтра собраться. Какая партия, уверенная в своих силах и то, что за ней стоит народ, не может пойти на парламентские выборы? Кто мешает, вопрос возникает. Да никто не мешает. Я считаю, что мы должны сегодня незамедлительно, вот все здесь присутствующие, если мы на самом деле сегодня на могилы погибших ходили не потому, что так надо, а искренне в это верим, должны сделать все, чтобы мы свой спор решили в марте выборами в парламент. А до этого решили вопрос, что этот парламент следующий будет назначать новый кабинет министров. Вот тогда все вопросы будут сняты. Но для этого нам надо сделать все, чтобы завтра ничего не произошло. Мое предложение, если коллеги его поддержат, сделать заявление с призывом к народу Абхазии, что не надо доводить ситуацию до конфликта. Я на самом деле тоже не могу согласиться с тем, что здесь парламент будет нести ответственность. Здесь уже понятно, на ком будет лежать ответственность. Но мы, я извиняюсь, да, на всех, я никого конкретно, ни одну сторону. Но мы, я еще хочу сказать, не должны забывать, слушай, врагов и недоброжелателей у нас намного больше, чем нас есть. А вот сегодня, если кто-то воспользуется вот таким подарком, когда уже вся страна, да, мы знаем, вся страна знает, да, о каких разговорах шла речь. Оружие завезено, все готово, пойдем, взорвем, сожгем и расстреляем. И если какая-то третья сторона использует этот момент, нам что останется? Думать, что это сделали те, кто по телефону это говорил? На какой вывод нас натолкнут? Еще раз говорю, уважаемые коллеги, давайте на минутку подумаем о судьбе нашей страны и нашего народа. В конце концов, выборы через месяц-два начинаются. Давайте сделаем так, чтобы Абхазия с честью и с достоинством прошла и через это испытание. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара аҟнытә анҵамҭа шәахәаԥш уаха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҿы. Ареспубликаҿы иҟоу аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа азы агәҭынчымра аадырԥшуеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәылацәа. Дара ҳәынҭқарра атәылауаа рахь иҟарҵаз ааԥхьараҿы иазгәаҭоуп иузымыӡбо апроблемақәа шыҟам, аҽацәыхьчара шаҭаху апровокациақәа рыҟнытә. Афырхацәа аҭоурых иахашҭӡом. Абас ахьӡуп Раиса Абрагимова-Дгебиа авторс дызмоу ашәҟәы. Уи иануп Гәдоуҭа араион Аацытәи аибашьцәа рахьтә иҭахаз ирызку анҵамҭақәа. Ари ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысуеит декабр 15 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьыӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. Ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа жәларбжьаратәи рхеилак имҩаԥнаго алитературатә проект апоетцәа аиҭагамҭаҿы аҳәаақәа ирҭагӡаны Москва акьыԥхь абеит аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа еидызкыло ашәҟәы «Аҟәатәи абаагәара». Уи рҩымҭақәа анылеит Гьаргь Гәыблиа, Платон Бебиа, Мушьни Мқаиа, Терент Ҷаниа, Мушьни Лашәриа, Витали Амаршьан, Валери Касланӡиа, Геннади Аламиа, Рушьби Смыр, Владимир Занҭариа, Сергеи Агындиа, Игорь Хәарцкиа, Вахтанг Аԥҳазоу, Енвер Ажьиба, Анатоли Лагәлаа, Гәында Кәыҵниа, Гәында Сақаниа, Заира Ҭхаицыҟә, Дмитри Габелиа. Ашәҟәы аиқәыршәаҩыс дамоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Уи ианылаз ажәеинраалақәа аурысшәахь еиҭаган еиуеиԥшым аамҭақәа рзы. Аҭыжьымҭа аԥхьажәа иҩит Виачеслав Бигәаа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Ажьиԥҳа. Аҳауагәаҭацәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәабаа-асаба леиуеит, уахынла 6-8, ҽынла 7-10 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.